Ba, ko Pongjong, laso jangjan non anta vangvelang ma ko. Hei, ko lake alam ahok avepik lo ho. Thekep nangthanlo pute ethe anpar ke ahok ave laso alam ke. La det de lo, amonit ta inglenpik le ma ko. Ne ke lason tho thala inglen thun atum aphan langsi ler le ma ko. Pu kali ko Pongjong ho, langsi ler an ke nangni ko, ne jirpo ho. Che. Kelangsi ler an ke kali he jibu. Sita koson nangni jo flow flow pen ma ningje tanglo ko. To, to, thangthelo ti Pongjong, thangthelo lahai ke. Kali ko, amonit si panglen thekpik mati ko, ning siksak e tinghong sel me ti ho. Ei, boss atum, komat aphansi kanghong nang mati nangtum ho. Theklonglo ko Pongjong, chuchini tanglo dan arju hailang ma bhe. Ache thokche vek sut noi ma. He, monit atum kagunda renti ta ko dhut. Choklo, lam nangningje ra nelo ingni serarang. Ingni ai pu he, nangtum nangtai te ta ingni pu ko ne ke. To, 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 to. Kopi akam si pini hana hang ra ma ho nangthan serarang to ne kam do hem dampu. Arjulonglo ko Pongjong, sar kipu he, hem kam do to serarang tang ho. Nang ason son bekar monit hem sai do dam dam prang ni be chodak pa ko jangja. Ahok si kipu ti ko, hem bichai nang chikom ning ho. Eh, lapu aja ma. Sorry, sorry, sorry. To, to, choklo ta. Kopi akam nang hang la nangthan serarang to. Akam de nang kopi chong si atumi Rongker karkli along vangvedet ma pulo ko. Hem hon abang avedet lo ti ho, hem chehon rong lo ninte. Netum ke ok chodak dak lo ko jangja, di jibu ho. Oh, netum ke chodak dak lo ko jangja de ke nang hanang jinso re lo nang nang chodun longledet iko. Nangtum nephan nangkajinso akam si ave. Athe nepei Rongker along pen nepharman ok nangkedeng vanpho chini ma chini ma he. Oh, ne ta thekdunlo. Jangja atum hem anini ke ok kedeng ponji pu hem pen tiffin kevan kethe hoilang ma ko jibu. Do join noi Pongjong, nangtum hem anini ta vanpho bak do ko dengpon. Ne si han kehek tekang ko, ne te di pui no dak lo. Nephan si nangkang ne kan ta. Eh, danpo jibu, nangtum hem anini ke ante, Rongker along an kapahin an ke barting pen roipondet si ko. Oh, pe ya, chipu chipu ma chetang phrui bo komarli. To komarli, epei atum aphan chipu si roi nangnelo ko. Kalang lo bo ko jibu, ahok lo. Oh, athe epei atum ta kaheno le kamatha kalilo mati ko. Lalo ti Pongjong. Nangtum hem anini, nepei. En ke la jangja atum hem anepesar ta ok dengdun o pusi ta ko. Anuttin ta methang kachicho aphan le nangkachodeng kali mati ko, asomar aphan si kachevanpipi mati ko. Kalang lo jibu, kalang lo. Lalo ti ko Pongjong, lasi dengpon o pon o pu nangnelo. Bang ta asomar aphan chinghon duk si kacheponpilo ti komarli. Epei atum le epharman ok nangkedengpi chom titi ason lo ho. Lalo ti ko jibu, nangkipu ta ahok lo. That's why you are my best friend ti ko jibu. Lalo jibu, nangpu ta ahok lo ko. Choklo, laso ok deng o alam chethan nangnelo ko. To komarli, nangtum dotha, ne dampo ko. Ekdom hem bichai nangchikom nanglang ho ninte. Netum ta dore relo ke jangja, dam ra penang da. Ne ta lo komarli, dam nangpu ne ta hem hum bok cheklem am ning ho, kalite penap sarong pen ne reng sole po ko. Eh, lapuson ma, tonti komarli thuren tino to dam nang da. Da komarli. Pini ke Pongtok family atum ta ning oi bo ban video thihek le.